Burası Karadağ'ın Budva şehri. Tatil beldesi olduğu gibi ticaretin de kalbi. Burası da İstanbul'da ticaretin kalbi Kapalı Çarşı. Ama son günlerde işlerin azalıp maliyetin artması çarşı esnafını zora soktu. Esnafın bir kısmının Budva'ya gittiğine dair haberler gelmeye başladı. Kapalı Çarşı esnafına göre buradan gidenlerin Budva'yı tercih etmesinin en büyük sebebi Budva'nın geniş bir limana sahip olması ve çok daha fazla turiste ev sahipliği yapması. Türkiye'de bir kere en büyük sorunumuz şu an İstanbul'daki limanın kapalı olması. İnşallah 2019'da Galata Port açılınca bu gemiler yanaşabilecek. Biz de oradan gelen ciddi turiste burada hizmet verebileceğiz. O müşterilere hitap edebilmek için gitmişse gitmiştir esnaf. Ama kapalı çarşıdan çok ciddi bir gidiş olmadı. Burada çalışan tezgahtar, satıcı arkadaşa gittiler. Ama bir gerçek de var. Giden de umduğunu bulamadı çünkü taş yerinde ağır. Gemi müşterileri yok oldu. Yok olunca da orada yeni bir potansiyel başladı Budva'da. Kruziyerler hepsi oraya taşındı. Turistleri oraya götürmeye. Yani bir yılda 730 tane Nisan'dan itibaren bizim yaptığımız istatistiğe göre gemi uğruyor oraya günübirlik. Karaköy'de limanımız vardı bizim. Bu Karaköy'deki liman kapanınca gemiyle gelen turistin bir nevi gelmemesinden dolayı, değişen müşteri portföyünden dolayı buradaki çalışanlar daha çok ağırlıklı bir şekilde şanslarını orada bir şekilde bir deneme yapıldı. Çok mutlu oldular mı? Yani duyduğumuz şeylere göre tabii İstanbul gibi değil, bekledikleri şeyi bulamadılar. Kapalı Çarşı'da 2483 mağaza var. Bu mağazalardan yaklaşık 20'si kapalı durumda. Bunun da sebebi mağaza sahipleri arasında miras paylaşımının yapılamıyor oluşu. Kapalı Çarşı esnafına göre son günlerde tek değişiklik Budva'ya gidip çalışanlar değil, iş kollarında da köklü değişimler var. Yani sırf Budva için değil, 100'ün üzerinde dükkan el değiştirdi. İş kolu değişti. Yani kuyumcunun yerine kuru yemişçi geldi. Yani turistik eşyanın yerine daha başka ucuz ürün satan müşteriler geldi.